Dwi'n rhannu birthstone gyda Dafydd Iwan. Mae fe'n class. Genuinely, y peth cynta dwi'n gweud wrth cwrdd â rhywun newydd. Mae'r ffaith bod fi efo'r un birthstone â Dafydd Iwan yn meddwl loads i fi. Honestly, siwr o fod y peth gorau amdano fy hun. Come on. Dafydd Iwan. Oh, Dafydd Iwan! Absolute legend! O'n i'n ddeg mlwydd oed pan clywes i Dafydd Iwan. Wedyn, newidodd popeth. Peridotwr arall. O, o'n i'n methu credu'r peth. O'n i wastad yn casau'r ffaith taw fi oedd yr ifancach yn fy blwyddyn. Weles i fod Dafydd Iwan yn peridotwr arall. A sylweddoles i, os mae fe'n digon da iddo fe, dwi'n digon da iddo fe. Dafydd Iwan! Wfft! Pan dwi'n dal y peridot yn fy llaw, dwi'n teimlo egni Dafydd yn teithio trwy ngorff i. Dwi'n teimlo fel allai cymryd y byd i gyd. Mae rhannu birthstone gyda Dafydd Iwan fel rhannu rhan o dy hun, o dy enaid gyda'r mab darogan. Mae'n fwy na pleser. Mae'n anrhydedd. O'n i mewn man rili dywyll pan sylweddoles i. Nath e literally newid fy mywyd i. Dafydd Iwan. Uh, come on. Yr un birthstone â fi? Mad. Diolch i ti, Dafydd. Diolch i Dduw. Diolch am Dafydd Iwan.